5. detsember ja meil on au teile mängida teise advendi pühapäeva eel. Ja siia on üles rivistavad mängijad siis Pühajärve puhkiorkestrist ja meie sõbrad Rõngu Asulakoolist. Täna on selline rõõmus, selline teadustamine ka teile, et meil on suur pill hangitud, kui Pühajärve orkester sai 90 sel kevadel, siis meil tuli mitmed pilli ostmiseks. Ja sellest on jätkunud, panen ise natuke juurde ja siis me saame endale sellise raudu torukellad. Ta teada nagu lööpillise kuninganna. Kelkrut nüüd demonstreerida, et kuidas see pilli kõlab. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kandidaadist kohe varsti kõige nooremad. Meie tuleviku loomused siis, et kes vabsti. Kes juba käib orkestris ja kes juba seda tulevikus koosalt käima. Kõige väiksem on need ruumpelgruupelit ei näe kundi seal taga otsas, et kõige on hea näha teda. Ja siis siin kõrval on vennad Roland ja Rasmus, siis on Laura ja Oliver mängivad klarnetid, Kert on tuubamees ja siis on Elise saksofoniga ja Merilis mängib see kord öökil ja me sa teame tulevikus. Thank you.
Maitu, Mire ja Magnus, et me oleme kooni kvartetti. See on jälle tantsusüüt, nagu meil oli teine orkestri lugu ja see helilooja Paul Pöörl on ka umbes samas ajastus, nagu oli Mikael Praetorius. Thank you.
saali sõit. Ootame huviga, kuna meil lumi maha tuleb, et siis saame liigu lasta. Soovin teile kaunist pandemi aega ja varsti ongi pühad käes ja siis arvitame sealt koolis käima ja tööd käima. Saan sõit. Ja, kas tahan kuulda.